Snjóflóð er þegar að snjór, oft í töluverðu magni, kemur æðandi niður fjallshlíðar. Ástæðan fyrir því að það kemur snjóflóð getur verið, ef við værum með fjall hérna, og segjum að vindurinn blási hérna framaf og það snjóar, þá blæs vindur snjó hérna framaf og hann safnast saman í hengju hérna efst í fjallinu og þegar hengjan orðin of þung, þá getur hún fallið niður sem snjóflóð. Eins getur verið, við þurfum ekkert alltaf þessar aðstæður, stundum getur verið með fjallshlíð og það búin að safnast mikill snjór í hlíðina. En svo kemur, breytist aðeins veðri, það kemur, sem þessi snjór er frekar harður, svo kemur lag af svona fínum snjó, léttum snjó og svo myndast, kemur að, smá hláka eða eitthvað, þannig að smá af honum næra bráðna. Svo kemur nýr snjór ofan. Þá er veikt lag hérna á milli og þegar þessi hluti er orðin og þungur þá getur hann runnið af stað og þannig getur öll fjallshlíðin nánast farið af stað, þetta stundum kalla flekaflóð. Það er ekki bara út af þunga snjósin sem hann fer af stað, jarðskjálfti getur losað hann upp og þá fer hann af stað, hávaði getur losað snjóflóð af stað og skíðafólk getur, eða fólk sem er að vesanast í þessum hlíðum, getur líka ítt þess á stað, getur myndað rákir í þetta þannig að styrkurinn einhvern veginn minkar og þá fer allt dótarið af stað. Þarf oft lítið til. Við verðum oft ekkert vör við öll þau, það verða snjóflóð í Íslandu hverju einasta ári, mjög víða, en flest er að verða eitthvað stær í óbyðum þar sem verðum lítið var við þau, en það hafa orðið snjóflóð á Íslandi í byggð og á byggð og þetta er með skelfilegri náttúruhamförum sem við höfum þurft að upplifa í gegnum tíðina. Sem betur fer eru flestir þéttbýliskjarnar orðnir þokkalega vel varðir og sem eru mjög vel varðir gagnvart snjóflóðum. En þær varðnir er ekki alltaf fullkomnar en til dæmis má nefna að árið 1995 þá fórust 36 manns á Íslandi í snjóflóðum. 14 í Súðavík, 20 á Flateyri og einn í Reykhólasveitinni og einn í Bláfjöllum. Þannig að þetta eru mannskæðustu, snjóflóð eru mannskæðustu náttúruhamfarir svona í nútímanum allavega.